Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Программӕ «Ӕлхуйнӕ» дзоруй цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕачи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелн ӕлхуйни хузӕн, ачи бон дзорӕн дууӕ мине ӕстӕймаг анзбӕл. Фиццаг лӕг, дуккаг иссӕй. Рӕстӕгмӕ. Уӕрӕсей исӕвзурстонцӕ нӕуӕг президент. Дмитрий Медведев ӕрӕмбурд кодта фулдӕр гъӕлӕстӕ. Уӕрӕсей Федераций хецауади сӕрдар уодзӕнӕй Владимир Путин. Куд загътон, рӕстӕгмӕ. Америкаг Еугонд Штатти дӕр равзурстонцӕ нӕуӕг президент. Рамулдта Демократон партий минӕвар Барак Обама. Дуней экономикӕ хезуй устур ӕйивддзийнӕдтӕ. Рецессимӕ гӕсгӕ зин уавӕртӕ бавзурстонцӕ берӕ паддзахӕдтӕ. Экономикон кризис райдӕдта Америки. Гурджистони президент Михаил Саакашвилий ӕфсӕдтӕ балӕбурдтонцӕ Хонсар Иристони зӕнхӕмӕ. Трагикон цаутӕ ӕрцудӕнцӕ. Дууӕ дехи фӕккодтонцӕ бӕстӕ ӕма адӕми цард. Цӕй туххӕй райдӕдта тугъд ӕма Чиуаги ан нур, уобӕл дзорӕм Цӕболти Эрики хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Эрик. Бузныг, бузныг. Ачи бон тухбӕл дзорджынам. Ма тухти ӕнцон хабар ӕппундӕр нечи ес. Фал мӕнӕ ачи тухбӕл Хонсар Иристони кӕчижин хабар адтӕй, уобӕл ку дзорӕм, уӕд цӕй тухӕн чи рцудӕй ӕма ечи рӕстӕги августи райдӕдта тугъд? Ӕвӕццӕгӕн, ацы хабармӕ раздӕрмӕ кӕсын хъӕуы. Нӕуӕдзӕм азты, стӕйӕм азты, нӕуӕдзӕм азты Советон Цӕдис куы фехӕлдис, уӕд ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы дӕр райдыдтой ахӕм межнационалон хӕстытӕ. Райдай уартӕ Азия, Астӕуккаг Азия, Фергана, Казахстан, уӕдӕ Приднестровье, уӕдӕ Прибалтикӕ, алыран дӕр афтӕ. Ма дзы уыдонӕй хицӕнгонд фӕцис дӕр Фӕскавказ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ницы хабар дзы уыдис. Уыдис сӕрӕн, фӕлӕ Гуырдзымӕ властмӕ ӕрбацыдысты националисттӕ. Гамсахурдия. Йӕ фыд Константин уыдис зындгонд фыссӕг, уый дӕр уыди диссидент, националист. Ӕмӕ хӕрмӕ уымӕй размӕ куы акӕсӕм, уӕд стӕсӕм азты ӕнусы, да, ссӕдзӕм ӕнусы стӕсӕм азты, уӕддӕр гуырдзы меньшевиктӕ тынг фыдмитӕ бакодтой нӕ адӕмӕн ӕмӕ рардӕм ралыгъдысты. Ногир, Сунжа, Комгарон, уым ӕрцардысты. Ома ӕрыгон истори нӕй, фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ цӕуы. Ӕрыгон истори нӕ рагӕй уыдис. Фӕлӕ советон рӕстӕджы уыцы истори уыдис фидар, уымӕн ӕмӕ советон власть тынг тыхджын уыдис. Ӕмӕ власть нӕ уагъта националон фӕзылдтытӕ ахӕм хабары. Органты кусгӕ мах уыцы хабармӕ тынг цӕстӕнгас дардтам. Ӕмӕ ахӕм исты дыууӕ ӕхсӕн националон хабӕрттӕ куы уыдис, уыдис сӕ бамӕ кодтам, бахуысны сӕ кодтам. Ӕмӕ дзы ахӕм хабар нӕ уыдис. Уӕдӕ идеологон хъомылад дӕр бӕрзонд вӕрд уыдис уыцы хъуыддаджы. Раст куы зӕгъӕм, Оксана, науӕд ахӕм советон рӕстӕджы ахӕм хабар уыдис, ӕмӕ мӕнӕ министр чи сты, уыдон дӕр ӕнӕхӕцӕнгарзӕй цыдысты. Ахӕм хабар рӕстӕг уыдис. Фал мӕнӕ дууӕ министри ма куы дзорӕн, уӕдта гъенур ӕригон политик, уӕд Михаил Саакашвили, кӕче сӕй Гурджий президент. Ма уойбӕрцӕ хъаурӕмӕ цӕмӕ фӕккастӕй ес, ӕма абонӕй Хонсар Иристони нихмӕ рацӕун, кӕд ӕма зудта, лӕдӕрдтӕй Уӕрӕсе дӕр, Устур Уӕрӕсе ӕ сӕрбӕл сдзордзӕнӕй. Саакашвили уый схъомыл кодта штаттӕ, Америкаг штаттӕ, НАТО. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, процессионы запад, зӕгъгӕ, уыдон схъомыл кодтой, уыдон ӕрбакодтой властмӕ. Уыдон ӕрбакодтой. Шеварнадзе дзы уыдис, мӕ аиуварс кодтой. Шеварнадзе уӕддӕр уый дӕр националист уыдис, куыд зӕгъӕм, уымӕ ма уый дӕр лӕууыдис Советон Цӕдисы хӕлды тӕккӕ уӕлиау къӕпхӕны. Уый дӕр уыдис ахӕм. Фӕлӕ Саакашвили куы ӕрбацыдис, уӕд бынтон националист ӕмӕ самадта хӕст. Ӕнӕ Америчы, ӕнӕ Америчы ххуысӕй нӕ уыд уыцы хабар. Уымӕ ма хӕцӕнгарз дӕр, стӕй уӕд инструктортӕ дӕр, хӕстон инструктортӕ ме бацӕттӕ кодтой. Америкӕйы цыфӕнды, уыдон гуырдзыйы тыххӕй нӕ хӕцдысты, гуырдзымӕ нӕ хӕцдысты, фӕлӕ уыдонӕн сӕ рагӕй дӕр сӕ ных уыдис Уӕрӕсемӕ. Цӕмӕй Уӕрӕсе фехӕлой, абон дӕр хол кусынц. Ӕмӕ хорз хабар уыдис. Мӕ Уӕрӕсе фӕбынӕй кӕной, зӕгъгӕ. Цӕмӕй Кавказы устур тугъд райдайӕн? Ныртӕккӕ Украинӕйы цы цӕуы, уыдон дӕр фосы пъланмӕ гӕсгӕ сты, фосы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сты, Америкӕйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Нур историй не нгъезуй зӕгъун ку. Ку ӕрцудайдӕ, ку на адтайдӕ ӕндӕртӕ. Фал уӕддӕр зӕгъӕм, хенур ку Уӕрӕсе не рбацудайдӕ, нӕ фӕййанхус кодтайдӕ, уӕд августи Хонсар Иристонӕн, уӕд чи рцудайдӕ, ачи бон чи адтайдӕ Хуссар Диссаг фарст у, диссаг фарст у. Абон Хуссар Ирыстон нал уаид. Уымӕн ӕмӕ уыдон стӕм августы 2000 азы ноль сахаты ӕмӕ 15 минуты хӕцын куы райдыдтой сармадзантӕй, ракетӕтӕй, танктӕй ӕмӕ хӕцын куы райдыдтой, война объекттӕ нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнуг зӕгъынц сабыр адӕмы ныхмӕ. Гамсархурди куы рбацыдис, уӕд афтӕ загъта: Гуырдзы ӕрмӕстдӕр гуырдзиан. Вот Грузия для грузин. Ӕмӕ канд Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ Абхази дӕр, Аджари дӕр, уым дӕр ахӕм хабӕрттӕ цыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдаид афтӕ, ницы уыдаид. Ирон адӕм дзы нӕ уыдаиккой, ӕрмӕст ма дзы цардоккой гуырдзы, ӕндӕр ничиуал. Ома дыккаг Карабах адтайдӕ? Фыддӕр, фыддӕр. Уӕд уыдис президент Медведев, ӕмӕ хой загъта, уырыссаг ӕмӕ афтӕ зӕгъын ис принуждение Грузии к миру. Сермаз афтӕ зӕгъдзынӕн, уӕртӕ Рукъы туннел куы нӕ уыдаид, мӕ не фсӕдтӕ уылты куы нӕ баздӕккой, уӕд цы уыдаид, уый дӕр зын зӕгъӕн у. Зындгонд, ахуыргонд Гаглойты Рутен, зӕгъгӕ, ӕмӕ хой фыццаг афтӕ загъта, хом нӕ хъӕуы туннел скӕнын дыууӕ Ирыстоны хсӕн. Фӕлӕ бон нӕ баци уымӕн. Ӕмӕ Хъӕбӕлоты Билар Имазайы фырт кӕм ис, уым сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Хой Брежневы цал хатты уыдис нӕ уӕд Советон Цӕдисы хицауадмӕ. Гречка уыдис министр обороны, Плит Иссӕ. Емӕ ходоны афтӕ сразӕнгард кодта, ӕмӕ уыцы тунел гом ӕрцыдис. Не фсӕдтӕн уыди бына цӕуӕн уырдӕм, нӕ танктӕ, нӕ гӕрзифтонг тыхтӕ холт цыдысты. Ӕма цӕйбӕрцӕ минтӕ адӕм фӕййервазтӕнцӕ уой туххӕй? Хъуамӕ мах абон ирон адӕм стӕм, ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзиуыл тынг хӕцӕм. Разӕй цы уыдзӕни, нӕ зонӕм. Хуыцауӕн табу, абон нӕм ис хицауад, абон нӕм ис власть. Ӕмӕ мӕн фӕнды, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ацы власть фидарӕй-фидардӕр кӕндзӕнис. Фӕлӕ Америкӕ, НАТО, Ныгуылӕн, уыдон архайынц, архайдтой, архайынц, ма архайдзысты, цӕмӕй Уӕрӕсейы дӕр мӕнӕ куыд Советон Цӕдисы фехалой, ууыл архайдзысты. Мӕнӕ хой зонын хъӕуы, не ппӕты дӕр зонын хъӕуы. Тугъд фӕцӕй, сабур цард райдӕдта, ӕма уӕхӕн устур хуарздзийнадӕ Иристони адӕмбӕл ӕрцудӕй ӕма ин фӕззиндтӕй ӕхе паддзахадӕ. Енур мах къохдзагӕн еумӕ кускӕнӕ енур Цӕгат Иристони ка цӕруй, Хонсар Иристони ка цӕруй, ӕма нин ес паддзахадӕ, фӕззиндтӕй паддзахадӕ Алани. Мах сӕдӕ хатти фулдӕр адӕм кӕми ес, уомӕн ба сӕхе паддзахадӕ нӕййес. Зӕгъӕм, енур курдти адӕм ка нцӕ, курдтӕ. Етӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ тохунцӕ, нур дӕр тохунцӕ, цӕмӕй син уа сӕхе паддзахадӕ, ма син нӕййес. Махӕн ба ес. Ма мах ечи хуарз гъуддагӕй райдайӕнӕй кӕронмӕ чи ес хуарзӕй райсун, уой райстан ӕма си архайӕм, ӕви цард куд цӕуй, уотӕ цӕуй. Афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд Хуссар Ирыстон экономикон ӕгъдауӕй цавд у. Экономикӕ хъуамӕ сбӕрзонд кӕной. Уымӕн ӕмӕ дзы куыстуӕттӕ бирӕ нӕй, ӕмӕ адӕм уырдыгӕй цӕугӕ кӕнынц. Ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр хъуамӕ фӕзына куыстуӕттӕ. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ис дзы гӕнӕнтӕ, ис дзы хорз гӕнӕнтӕ. Уый сӕ уӕлдӕф, сӕ климат тынг хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хабӕрттӕ дзы ис туризм. Уый хъуамӕ бӕрзонд ӕвӕрд уа Хуссар Ирыстоны. Уӕдӕ дзы ис ӕндӕр мӕнӕ зӕххон ӕрдзы хабӕрттӕ дӕр дзы хорз сты. Уым, уым мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зӕххы куыст, уый дӕр дзы гӕнӕн ис. Ис дзы алы хорз гӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ӕгӕр мах Хуссармӕ Цӕгат тыхсӕн ахӕм бастдзинӕдтӕ куы нӕ уа, уыцы бастдзинӕдтӕм ӕркӕсын хъӕуы лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ сӕ фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй интеграци кӕй хонынц дыууӕ республикӕйы хсӕн, уый фӕфылдӕр уа. Уӕрӕсе ххуыс кӕны уӕдӕ хӕстон ӕгъдауӕй дӕр, уӕдӕ экономикон ӕгъдауӕй дӕр, финанстӕй дӕр ӕххуыс кӕны. Фӕлӕ уыдон дӕр бынтон стыр хабар нӕ хӕсдзысты, сӕхӕдӕг куы нӕ кусой, уӕд адӕм. Дӕсӕн хомӕ исчи ку уа, ма си еу хатт ку ракорай, уӕд син ратдзӕнӕй. Дуккаг хатт дӕр ма дин ратдзӕнӕй. Фал ма ӕртиккаг хатт ку бацӕуай, удта зускастӕй ӕвӕдзи бакӕсӕнӕй, ома мӕмӕ цӕйбӕрцӕ цӕудзӕнӕ, дӕхуӕдӕг дӕр ести змӕлун райдайа. Ма мӕнӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕ Уӕрӕсе ӕнхус кӕнуй, фал ма уоми ечи ӕнхуси дӕр гъуама уотӕ уа, ма ке дӕттунцӕ, етӕ бунӕтти гъуама ӕвӕрдонцӕ. Мӕнӕ хуарз политиктӕ ес, фал лӕгъуз политиктӕ дӕр ес, ӕма джиппити ма изайа, фал адӕм инонцӕ, мӕнӕ чи хуарздзийнӕдтӕ берӕ хца цӕуй ӕма бунати ӕвӕрдӕнцӕ. Хонсар Иристонӕй ку дзорун, та къох размӕ ӕма корун Уӕрӕсейӕй алцӕмӕн дӕр ес райдайӕн ӕма кӕрон. Гъӕуама ма хезонцӕ айдагъ Уӕрӕсей ӕнхус, фал сӕхе медӕги дӕр гъӕуама кӕнонцӕ мӕнӕ инфраструктурный гъуддӕгутӕ, цӕмӕй сӕхе бон сӕхе уа дарун. Хъӕбӕр цагътай ечи гъуддӕгутӕ ба ес. Айдагъ советон рӕстӕг ку адтӕй, уӕддӕр си адтӕй заводтӕ, адтӕй си берӕ куст бунӕттӕ, фулдӕр си адтӕй адӕм. Ӕма Цӕгат Иристонмӕ кенӕндӕр горӕттӕмӕ ма цӕуонцӕ, фал адӕм Хонсар Иристони сӕ бон уа сӕхе райгурӕн зӕнхе, сӕхе вдесун, цӕрун дзӕбӕхӕй. Ердзмӕ арӕх вӕййӕм, мӕ фӕныхас кӕнӕм адӕмимӕ. Адӕм стыр разӕнгард сты, домбай адӕм сты, фидар адӕм сты, алыхуызнадӕй дӕр, ӕрдзӕй дӕр хайджын сты. Уӕдӕ хъӕбатырдзинадӕй дӕр сын рахъаст кӕндзынӕй. Мӕнӕ нӕуӕдзыккӕгӕм азы хӕст куыд ис, уӕд дыууын стӕм азы хӕст куыд ис, уӕд куыд хъӕбатырӕй равдыстой сӕхи, уый диссаг у. Мӕ канд хӕстон хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ куыстуаты, куыстуаты дӕр афтӕ сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фосы хъуыддаг разӕнгарддӕр кӕнын хъӕуы адӕмы хсӕн. Адӕмимӕ кусын хъӕуы. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн интеграцион хабӕрттӕ дӕр фӕбӕрзонддӕр кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй сӕм куыстуӕттӕ фӕзына, адӕм сӕхиуыл бамудын, уый хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Абхазия ӕма Хонсар Иристон еу рӕстӕгбӕл райстонцӕ сӕребардзийнадӕ, еу рӕстӕгбӕл райдӕдта сӕ нӕуӕг истори. Ма куд дӕмӕ кӕсуй, ӕмхузӕн размӕ цӕуӕм ӕви абхазӕгтӕ махӕй фӕраздӕр ӕнцӕ сӕ экономикон царди дӕр, сӕ политикон царди дӕр? Гъер Абхази хӕдбардзинад зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон сӕ уавӕртӕ хуыздӕр сты, уыдон денджыз, уыдон зӕххытӕ. Уыдонӕн бирӕ хуыздӕр сты, сты дзы куыстуӕттӕ дӕр фылдӕр ис, экономикӕ дӕр бӕрзонд у. Уымӕ Советон Цӕдис стыр экономикон фӕрӕзтӕ ныууагъта. Хуссар Ирыстон та гыццыл къаддӕр сты уыцы хабӕрттӕ. Карабахи кой скодтан, ӕма нур зӕгъӕм, адтӕй паддзахадӕ Карабах. Ма си цардӕй берӕ адӕм. Ма уӕдта хъӕбӕр тагъдӕй Карабах нӕбал иссӕй. Ӕма кӕци адӕм си цардӕнцӕ, етдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ниууагътонцӕ, хуарз цардӕй нӕ, фал уотӕ рауадӕй. Ма нур Хонсар Иристон чи кӕна, цӕмӕй ибӕл Карабахи гъуддаг ма рцӕуа? Хуыцау нӕ бахизӕд Карабахӕй. Ерыс зӕгъдзӕн афтӕ, Хуссар Ирыстоны ӕддӕдӕр ма Гуырдзы уыдис 100 хъӕуӕй фылдӕр, мӕ дзы ныртӕккӕ ничиуал цӕры. Ирӕттӕ дзы нал цӕрынц. 100 фылдӕр уыдысты хъӕутӕ. Хуссар Ирыстон та мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы Карабахы хъуыддаг не рцӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе дӕр, стӕй уӕд Хуссар Ирыстон сӕхӕдӕг дӕр, стӕй уӕд Цӕгат Ирыстон дӕр архайынц тынг, цӕмӕй Хуссар Ирыстон фидар уа, уый. Ӕмӕ нӕ бауадздзысты, ой. Нӕй нуазӕн, не бадтысты. Алы уавӕры дӕр, цы экономикон уавӕры, цы хӕстон уавӕры, цы иннӕ уавӕрты, уымӕн уӕвӕн нӕй. Куыд кӕсуй, нур паддзахадӕ ес Алани. Фал ма ес уӕхӕн дзоргутӕ ӕма хуӕздӕр уодзӕнӕй, ома Хонсар Иристон Уӕрӕсей медӕгӕ ку бацӕуа, уӕд. Ма ду ба ке фарси дӕ? Гъуама сӕребар паддзахадӕй уа изайа ӕви еумӕйаг исуа Уӕрӕсей хӕццӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй ууыл раджыгӕй хъуыды кӕнын ӕз. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй Хуссар цыма Цӕгат Ирыстон баиу уой Уӕрӕсе базырбын. Уӕд уыдзыстӕм мах тыхджын, уӕд уыдзыстӕм мах домбай, уӕд ирон адӕмӕн ис сомбон не гъдау дӕр, нӕ фард дӕр, не взаг дӕр уыдзӕни тыхджындӕр. Еумӕйаг уа Уӕрӕсей хӕццӕ ӕви сӕребарджийнадӕ изайа Хонсар Иристон, фал нӕ зӕрдӕ ин зӕгъуй, цӕмӕй идарддӕр айдагъдӕр хуарз хабӕрттӕбӕл куд дзорӕм, кӕцитӕ цӕунцӕ ачи рӕсугъд зӕнхӕбӕл. Дӕ салам, Вера Эрик. Бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сымахӕн дӕр бузныг уӕд. Ачан Уӕрӕсе бердунейон конкурстӕ ӕма еристӕ рамулдта. Зӕгъӕм, музыкалон конкурс Евровидение. Дима Билани зар Белыми зарунцӕ ӕгас Европи дӕр. Тӕккӕ рӕсугъддӕр кизгуттӕ цӕрунцӕ Уӕрӕсей, гурусхӕ дӕр маке бал кӕнӕд, уомӕн ӕма Ксения Сухинова иссӕй Мисс Мира. Хоккейи дуйней чемпионати Уӕрӕсей хъаурӕгиндӕр неке адтӕй. Футбол, ӕргомӕй зӕгъӕм, ӕнгъӕлдӕр нӕ адтан. Ами дӕр мах разӕй. УЕФА-йы ериси рамулдта питейраг «Зенит», Европи чемпионати ӕртиккаг бунат. Ами ес ирон къахдзӕф Дзӕгъойти Алани футболон стъалу ӕрттевун райдӕдта. Наукон стъалутӕ ба архайунцӕ устур адронон коллайдербӕл. Дууӕ ӕстӕймаг анзи косун райдӕдта. Цӕхуӕн адтӕй нӕ дачи историон цаумӕ ӕма ци медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй Гӕбӕрати Кристинӕ. Дзӕбӕх Кристина. Дӕуӕн хорз. Кристина, устур адронон коллайдер. Адӕймаг фиццаг хатт ку фегъоса, уӕд фӕттӕрсдзӕнӕй. Ма се тӕрсуйнагӕ ести ес ӕви ци медес хӕссуй? Мӕнмӕ кӕсгӕ, мӕ махмӕ кӕсгӕ, тӕрсын ӕппындӕр дзы ницӕмӕй хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ у адӕмӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн уый стыр къахдзӕф размӕ, инновацитӕм, технологитӕм ӕмӕ нӕуӕг, нӕуӕг цардмӕ. Кристина, цӕмӕй уӕхӕн устур наукон проекттӕ кӕнай, уомӕн гъӕуй специалисттӕ. Ма ечи специалисттӕ, наукон адӕм, наукон стъалутӕ, уонӕбӕл хуарз ку цӕуй нӕхе Уӕрӕсей? Ахӕм ученыйтӕ махмӕ, ӕрмӕст махмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппын дунейы хъӕуы рӕзын сӕйраг гыццылтӕй. Ахӕмтӕ ис махмӕ, нӕ ӕрыгон нӕ Ирыстоны, нӕ фӕсивӕдон центры Фаблабы ис наставниктӕ мах сӕ хонӕм, нӕхи кусджытӕ сты фондзӕй, кӕд уын сты ученыйтӕ, ядерный коллайдерыл чи кусы, ахӕмтӕ. Уыдон кусынц база, база данныйты афтӕ сӕ схонӕн программируют ӕмӕ ахуыр кӕнынц фӕсивӕды ныртӕккӕ уарзын наукӕ ӕмӕ технологитӕ. Кристина хъӕбӕр раст загътай, ома цӕмӕй устур проект скӕнай, айдагъ науки дӕр нӕ, фал царди медӕги дӕр. Уоми фиццагидӕр гъӕуй скӕнун къахдзӕф. Ма мӕнӕ еци къахдзӕф ба, зӕгъӕм, фаблабкай уӕхӕн гъуддӕгути ӕнгъезуй искӕнун. Ма ни уӕд хуӕздӕр радзорай, фаблаб ба чи ӕй ӕма уӕхӕн ирон дзурд нӕй куд лӕдӕрун уотӕ, нӕ? Фаблаб у ахӕм бынат, кӕм гыццылӕй, стырӕй ӕппындӕр цыфӕнды ахуырдзинӕдтӕм ма ис гӕнӕн ӕрбацӕуын ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ наставниктӕ, нӕ ученыйтӕ радзурдзысты, базонгӕ кӕндзысты ӕппӕт дунейы цыдӕриддӕр технологитӕ и, цыдӕриддӕр нӕуӕг професситӕ, ахуырдзинад и, ахӕм направленитӕ. Махмӕ ис сывӕллӕттӕ, сабитӕ, кӕдонӕн кӕдоныл цӕуы ӕхсӕзгай аз, ӕмӕ сӕ куы бафӕрсай, чи уыдзынӕ ды куы сыстырай, уӕд ӕз уыдзынӕн инженер, ӕз уыдзынӕн программист. Чехшицкона игъосун сувӕллӕнттӕ ечи професситӕмӕ фӕстӕмӕ сӕхе хатун ке райдӕдтонцӕ, уой. Махӕн дӕр тынг диссаг уыди, куыддӕр райдыдтам кусын, нӕ сӕйраг нӕ направлени дӕр ахӕм у, ӕмӕ куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр ахӕмтӕ ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр рӕстӕджы уыди. Мӕн фӕнды суон балерина, мӕн фӕнды суон там космонавт. Уӕддӕр адонӕн никуыддӕр ахӕм професситӕ, кӕдон цӕгӕйдӕр абон сты тынг сӕйраг ӕмӕ ӕнцондӕр у бахауын ӕмӕ сахуыр кӕнын. Ӕмӕ ӕрмӕст сывӕллонӕн нӕ, фӕлӕ кӕд дӕ абон дохтур, кӕннод та ахуыргӕнӕг, уӕд та технологитӕ алкӕддӕр хъӕуынц. Кӕцы професситӕ ранимадтай, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕбӕр хуарз професситӕ нцӕ. Фал уӕддӕр, куд университети косгутӕ, уотӕ ба хъӕбӕр хуарз зонӕм, айдагъ махмӕ Иристони нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсей дӕр фулдӕр кумӕ цӕунцӕ юристтӕ ӕма экономисттӕ. Ӕма чи хуарз гъуддаг ӕгайтима минкъий сувӕллӕнттӕ нӕуӕг гъуди цӕмӕй ес, уома инженермӕ цӕун гъӕуй. Уой туххӕн ӕма нур е ӕй хъӕбӕр сӕйраг фарста, кӕд дзорӕм мӕнӕ революцитӕбӕл технологон, уӕд цӕмӕй ечи технологон революци уа, уомӕн гъӕунцӕ адӕм, специалисттӕ. Ма етӕ ку нӕ уонцӕ, уӕдта цавӕр сӕребардзийнадӕбӕл куд паддзахадӕн нӕ бон ӕй дзорун? Раст зӕгъыс, ныртӕккӕ мах цы кусӕм ӕмӕ ныртӕккӕ мах ран нӕ разы цы фӕсивӕд рӕзы, уыдон сты цыдӕрхуызон ӕппын нӕуӕг. Уыдон гыццылӕй рынмӕ 6 азы ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, цы мӕ фӕнды, уый. Мӕн фӕнды инженер, ахӕм ис мӕм лӕппу, йӕ ном хуыйны Сӕрмӕт. Уый та фӕнды уа инженер, кӕцы аразы медикон технологитӕ, цӕмӕй дохтыртӕн операцийы рӕстӕджы уа роботтӕ, ахӕм, ахӕм специалисттӕй фӕнды суа. 6 азӕй кӕм федта ахӕм професси, нӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг диссаг сывӕллон уыдзӕн. Мах мӕйы сӕйрагдӕр ӕхсызгон хъуыддаг нӕ учениктӕй, нӕ сабитӕй, кӕцы фӕци ахуыр университеты, райста хорз професси, математик, физик. Ацы аз ӕрцыд фӕстӕмӕ махмӕ, фӕблабмӕ ӕмӕ ӕрбацыд. Мӕн фӕнды ххуыс кӕнын сымах хуызӕн суон наставник, ӕмӕ мах райстам куыстмӕ. Мӕнӕн куыд йӕ наставникӕн мӕм ӕрбацыд иу 6 азӕй, у ныртӕккӕ тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй мӕ конай дӕ куыст цы хуызӕн диссагмӕ ӕрбацӕуы, уӕд сӕйраг иу хатт мӕм кӕуын дӕр ӕрцӕуы. Ӕма цӕсти сугтӕ алкӕддӕр айдагъдӕр хеуӕхӕн хуарз куд уонцӕ. Бузныг. Сони бонмӕ куддӕр рӕсугъддӕр адӕймаг кӕсун райдайуй, уӕхӕн историтӕ ку фегъоса, уӕд уой туххӕн ма расгъуди кӕнунцӕ ечи сувӕллӕнттӕ, раст надбӕл цӕунцӕ. Уӕхӕн сувӕллӕнттӕн гъӕуй кӕнун гъуддӕгутӕ, цӕмӕй разӕнгард кӕнонцӕ, цӕмӕй сӕ зӕрди чи ес, ечи гъуддӕгутӕ сӕ бон уа кӕнун. Ма зӕгъӕм, хе нур фаблабе цӕмӕй ирӕзонцӕ, ечи гъуддӕгутӕ алчидӕр ес. Нӕ центры ис ӕппындӕр алцыдӕр, уый райдайгӕ ахуыргӕнджытӕ, наставниктӕй, стӕй технологитӕ, 3D-принтертӕ, лазерный станоктӕ, микроэлектроникӕ ӕмӕ робототехникӕйы набортӕ, стӕй фылдӕр адӕймагӕн у йӕ бӕллиццӕй гӕсгӕ сывӕллон дӕм куы рбацӕуы, ахӕм зӕрдӕхал сывӕллон, уӕд цыфӕнды дӕр скӕндзынӕ, кӕд ӕй дӕхӕдӕг дӕр нӕ зоныс, уӕд райдайдзынӕ дзурын де мбӕлттӕм, ӕндӕр регионтӕм, Москватӕм, ӕндӕр ма ссардзынӕ ахӕм ӕххуыс, цӕмӕй ацы сывӕллонӕн ныртӕккӕ мах баххуыс кӕнӕм ӕмӕ олимпиадӕйы кӕнӕ цыдӕр конкурсы, фестивалы рамбула. Чем бантыстӕй мӕн олимпиадити койтӕ ракодтай, конкурстӕ кӕми рамулдтонцӕ уӕ сувӕллӕнттӕм, уӕхӕттӕм? Сывӕллӕттӕ дӕр нӕхӕдӕг дӕр бирӕ дунеон фестивальты, конкурсты нӕхӕдӕг дӕр, нӕхи республикӕйы дӕр ахӕмтӕ, как мӕнӕ «Сердце даю детям» кӕй хонынц, доп образование, стӕй ис конкурс «Умник» ног технологиты уадзы фонд содействия инноваций, зӕгъгӕ, у сӕйрагдӕр ӕппын стырдӕр конкурс, кӕм дӕттынц грантовый поддержка наукон технологиты. Ис робофест хуыйны, ис ступень в науку, тынг бирӕ. Сывӕллӕтты хӕццӕ косыс ӕмӕ куыдтӕ кӕсай, бонӕй-бонмӕ хуыздӕр гъуддаг цӕуй, зӕгъӕм, иннӕ къӕпхӕнмӕ ку бацӕуонцӕ, мӕнӕ скъолайӕй университетмӕ, уӕд сумахмӕ кӕси сувӕллӕнттӕ айдагъ Уоннӕмӕ гӕсгӕ нӕ бон ӕй дзорун, туххӕн ма сувӕллӕнттӕ фулдӕр ӕнцӕ, нӕ? Ма гьенур физики хӕццӕ гъуддаг куд цӕуй? Егӕй фулдӕр есунцӕ физикӕ ӕви гъуддаг нӕма фезмалдӕй? Ныртӕккӕ зын у зӕгъӕн экзаменты, университетты, скъолаты ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ физикӕйӕн зын у ныртӕккӕ сывӕллонӕн равзарын тых ӕмӕ сывӕллӕттӕм гӕсгӕ у тынг тынг зын ӕмӕ йӕ не взарынц экзамены ӕмӕ куыдӕй зӕгъгӕ университетмӕ дӕр нӕ хауынц. Уый тыххӕй мах хуызӕн центртӕ тынг бирӕ, кӕдон уарзын кӕнын кӕнынц наукӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц ахуыргӕнджытӕн, кӕдон сты скъолайы ӕмӕ директортӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бауарзын кӕной ӕмӕ сын ӕнцондӕр фӕндаг равдисой физикӕмӕ, математикӕмӕ, микробиологиямӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм точный наукӕтӕм. Ма ечи куы нӕ цӕуа, уӕдта чи уодзӕнӕй? Зын у зӕгъӕн, уый тыххӕй мӕ образование куыд у, уый у райсӕм сывӕллон нӕ. Сывӕллон ӕрмӕст скъоладзау нӕу, у сывӕллон йӕ мадмӕ фыдӕн ӕмӕ уый уыцы куыст у хӕдзары, скъолайы ӕмӕ ахӕм центрты, мах хуызӕн центрты. Ӕмӕ иумӕйагӕй куы кусӕм, уӕд ахӕм куыст ӕрмӕст скъолатӕн ӕмӕ ӕрмӕст университеттӕн нӕу, уый у сӕйрагдӕр хӕдзарӕй ныма сывӕллоны хъуамӕ бамбарай, ӕмӕ сывӕллонӕн кӕд йӕ фӕндаг ссардтай, куыд мад, куыд фыд, уӕд ӕй раст фӕндагмӕ сӕвӕрдзынӕ. Стӕй райдайы куыст уже скъолайӕн, мах хуызӕн центртӕн, ӕмӕ мах иуылдӕр иумӕ иу адӕймагыл дӕр куы бакусӕм, уый дӕр дынджыр аргъ ӕмӕ ахӕм ученый иу махуызон регионӕй куы рацӕуа, уый у стыр сӕйраг ӕмбылд мӕнмӕ гӕсгӕ. Кристина, номӕвӕрӕг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ ӕма еу къуар анзей фӕсте ба ӕгас Иристони нӕ фал Уӕрӕсей дуйней куд дзоронцӕ, мӕнӕ горӕт Дзӕуӕгигъӕу ӕма си чи устур ахургонд адӕймаг рацудӕй, кӕчи ӕримиста чидӕр устур дессаг хуарз гъуддаг. Ечи гъуддӕгутӕ мин бантӕсӕнтӕ. Бузныг, стыр бузныг. Сымах кастайтӕ дууӕ мин ӕстӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй зайетӕ.